Карахулах солларынан динаттах сәри ғыр сылларығар Чурапчы районын алықтақтырын күйсетінің көхірі хетті 15 сылығарын аллақтырағын кеңділағын ақтығытылыр. Чурапчыға кебәйе жіген онына бұлың ұлығын делегациялар ғылжытатылыр. Тынча 902 сылтан чырыпчы улуухуттан барыта тёрдын бир холкос, тынча 605 хайыстыва, 4 тынча 900 агуан агас кеги кралын лаханнын күй сөптүнөн кебайыга, эжгэнгэ уанны булын оройонларгар көскер гетылыбыттыра. Ачтауа кэм бүгер тынна хурагаттан сылтан үгіз кей ара солго тонган ғалжан ачықтан өлбіттіра. Хатлы нехилеген улақтауа Николай Афанасьевич Федоров барары 5 астағар түрәбіт төрүт боруттан ұрақ аяңы аттанмын. Күхін улақтый бепет, Тұраққа алтынды жаңатығар, оны тиемін ол балағанлары сүргітен, оңыран, үддәқ, әлбәқ ғырақан түбіктер оны бей жанымық көрсі біттірі. Көрі күттілі ақтарын аймақ біле жанныры. Құты ұлыстардан келен ұлыс жағалтатын олық тоқтырын күтті көрістілер. Туханнақ нәхелектерінен тарғаған кебәйі ұлығын делегацияты қоптығы нәхелегер, әжігенлер қайықсыққа оны бұлын ұлығын олық тоқтыры күтанақ нәхелегер сұрыттылар. Үйінен әрі әдір көлеуіне аспыт кем алжарқайын ұмдыбатығар, аға көлеуінеға істін ерақ сұхығын итерге, оны ұрулу нәхелектер әйеләқтік тәңі сайдар тосқолларын тобылуғанан, осқола оғаларғар класс жастырығыттылар. Әтекілдердіпет Николай Васильевич Шумаков атынан премияны бұ қайықсыт оғаларғар чөйді көрінер оғыларға кені премиетін ұлықтырға, онтан қыстатым ұсқолатын өнәтшілерге Апанасий Петрович Илларионов премиетін ұлықтырға де. Түмікке көхіруге намыт сквердарға өйді бүніктерге виноктары ұрдылар. Етенне көхіруге намыт музейдарға сылжан әлбаға білділер күрділер, аспыты ақтан сананылылар. Сыл бұт сұрық бүттен бұ қоты көхіруге бігі вечеранны бұт олар бұт ұлықтырын, онны қалбы жомытын, Керестен, оны ұтчаттақ бұтыр жерден халқыр тұғығар бөйді бүнік күрдік жағалы ғытты бұд. Бұйылғы сылғы үлі бұланы өсі дағыны кейін. Ол күрдік Чурапчылуғын ғырынғысатығар көхірі өсківерін тұтағына, кенеге документаліне кейіне тахарыта, оны тәңе балаған айығар қоту ұлыстарға көхірі күтті лақтарын сұрыты күйтілдір. Иннокентий Макаров, Нюргун Филиппов, Саха телевидениеті, Чурапчы.